Owa lala po nawa meme, otwa lopotelwa ongundu yaamati ya puka tayi piyaganeke pomudhingoloko mpaka. Oweyi tseya? Ongundu yaamati ya puka tayi piyaganeke? Aa, inandi yi tseya. Eewa, ngele opwa holoka omapiyagano ga tya, ino kwataakwata okudhengela opolisi. Otu uva pe na ongenga yimwe yaamati ombwiinayi. Otwa li kaatu tala ngele ayihe oyi li nawa. Eewa, tangi. Melinda, omupolisi okwe ya molwaMateu? Owa hala kutya ngiini? Omupolisi okwa zi ike paife positola yoye. Onda mona amu popi naye. Ano nduno? Mathew ngoka yakwetu okwa nika oshiponga. Kandi shi ike kutya okwa lukilwa che Mathew. Aantu itaya tekula uunona wawo nawa. Paife iikwashike nee mbyono? Omuntu gokulwa ike nokunwa omalovu nokunwa omapangwe. Omumati ngoka ke na onkalamwenyo aye. Monica, shoka osha gwana. Oweya mpaka okulanda nenge aaye? A, itandi landa sha. Onde ike mpaka, wu pe ndje onkundana yopethimbo. Owa ninga nawa, NBC gopuushiinda. Owu li shuwa lela kutya omupolisi ngono ita kongo Mathew? Dhimbulukwa kutya opo ike a zi modholongo eemwedhi hamano dha ka pita. Ondi wetike nokuli a fa iiyaka mo modholongo. Orandio kayi na mamanya. Kwatha ndje wu thige po ositola yandje. Ngiini? Olye to ithana orandio kayi na mamanya? Epuko kali shi lyoye. Ando okwa li nda pula aantu yamwe yi ili. Ano ku shi Omukriste? Eheno, ngame Omukriste. Nokuli onda hogololwa ndi ninge omudiakoni Esabati lya za ko. Ano nduno meme Mudiakoni Monika, uunake wa galikanene Mathew tuu? Ndi galikanene Mathew? Ongame meme gwe? Omolwashike ndi na okugalikanena Mathew? Sha kutya oto kongo ike onkundana kombinga yaMathew ndi ito mu galikanene? Oshisitha shoni lela. Linda, kwathela ndje waa tuke ndje. Onda ninga shike sha puka? Andi thigi po paife ositola yoye. Tangi shi itoyi. Mbeimbi, otu ende tu endelele. Ongwele, ngaye kandi shi mbeimbi goye. Ngaye kandi ku chike nokuli. Oho, ngaye edhina lyandje ongaye Mathew. Mala ohaya ithana ndje ati ondje yomostilita. Eewa. Ngoye ito lombwele ndje edhina lyoye? Aye. Otye, onda hala oku ku tseya. Ngoye okakadhona okawanawa. Oto monika wa fa uudhigu. Owu li mondjila, mala uudhigu uuwanawa. Ohandi lumata mboka taa piyaganeke ombili yandje. Ngele owa ningi omukadhona gwandje, andi ku gamene nomwenyo gwandje. Owi itula mo? Inandi itula mo nando onale sha fa paife. Eewa, onde ku iteela. Edhina lyandje ongaye Kim. Wow, shika oshiwanawa. Omukadhona omwaanawa e na edhina ewanawa. Evolongano etoye ngiini? Shoka oshiholitha. Kim Kim, andi ku sile oshimpwiyu. Obrazilian, iikutu, kehe ike shi wa hala. Oto pulike. Ochili. Eheno, andi ku ningile kehe shimwe shaashi owi iteela wu ninge okakadhona kandje. Jayden, kwatha ndje wu ye. Hallo Melinda. Owa manena ndje Mathew nena? Ee, onde mu mona eminute dha ka pita. Kwathela ndje wu mu lombwele kutya onda hala oku mu mona. Ndi lombwele ndje omostrita kutya owa hala oku mu mona? Ita yamukula ndje Melinda. Oku li ta popi nokakadhona. Jayden, edhina lye oMathew keshi ondje yomostrita. Mara ocho hi ithana ngano? Ye ke shi ta ti. Ewa. Melinda, iikando ingapi andi ku lombwele kutya ino tuma aantu yi ithane ndje? Ngame kandi shi okanona koye. Ondi shi shi kutya ku shi okanona kange mara ondi na oshisho nangweye. Mathew, Kalunga okwe ku shita opo wu longe sha shi vulithe pushika. Ine ku shita wu kale omupiyaganeki. Shika osho Jayden a ningitha ndje ndi thige po okakadhona handa handi popi nako. Kandi na ethimbo lyevaangeli lyoye nena Melinda. Inandi hala wu shune mo modholongo. Onda hala wu gwanithe elalakano lyoye kombanda yevi. Me Ella, eenkundathana dhino dhi thigila po aamoye. Ohandi popi nayo nohandi ya galikanene wo. Eeno, ondi shi shi kutya uunona woye ohawu ningi nawa miiputudhilo yopombanda. Ngame ondi hole onkalamwenyo yange me Ella. Nangoye oto kala ho ningi nawa. Andi tsikile oku ku galikanena. Meme goye oku li po ngiini? Inandi mu mona hele nda zile ko kodholongo. Inda wu ke mu talele po. Kandi na ethimbo. Ochi li nawa nangweye. Tate Kalunga, ondi na oshisho lela naMateu. Ondi shi shi kutya owu na elalakano ewanawa monkalamwenyo ye. Omuwa, pilula onkalamwenyo ye. Hanagula po oompangela dhomutondi kombanda yonkalamwenyo ye. Mu pitikila a tseye kutya oye lye muJesus Kristus. Medhina lyaJesus nda galikana, amen. Paife nee, ngula andi yi kaandjawo ndi ka talele po meme gwe. Ondi inekela omo e li megumbo. Onde ku etha nale. Ochike tachi ku enditha? Matilde, owa lala po nawa? Onde ya oku ku mona shi na sha nomonamati goye. Ondi na okaana kokamati. Ino popya ngaaka, owu na omumoyemati. Ila megumbo. Onde ku tambula ko megumbo lyandje. Egumbo lyoye ewanawa. Tangi. Ngaashi nda ti nale, Ondeya okupopya nangoye kombinga yomumoye. Okwa lombwela ndje kutya ina enda ko kegumbo he ika a zi modholongo eemwedhi hamano dha ka pita. Ondi na oshimpwiyu naye. Ohandi mu mono e li naamati yongenga taya nu omakaya nomalovu nosho tuu. Onda vulwa omunona ngoka ohi ihumbatika a fa oshikombo, ta piyaganekike kehe pamwe. Hayi komumwandje. Ondi na aanona yaakadhona. Ina dhipaga ndje nomadhilaadhilo, nangame inandi dhipaga meme. Ondi shi kutya owa vulwa. Oho mu galikanene nee? Onda li handi mu galikanene iikando ya ka pita. Onde shi tula po ike shaashi nda mono ta pimbile. Ah, ekengelelo lyomuhindadhi lya longa mungoye. Ekengelelo? Eheno. Movula yotango yomukadhona gwandje kokolidja, okwa li e na ookuume ya puka. Okwa tameke okuya keeklaba. Onda kala noku mu galikanena kehe esiku, owili yimwe uule wovula ayihe. Ashike okwa tameke okupimbila. Okwa tameke nokuli okunwa omakaya. Okwa li nda geye, ndele andi hulitha po nokuli oku mu galikanena. Esabati limwe kongeleka, onda nyengwa keuvitho kombinga yokugalikanenasana nuudhiginini twaa na ezimbuko. Onda tameke okugalikanena omonakadhona gwandje. Muule woomwedhi mbali, okwa dhengele ndje ta ti okwa hala okuza po posikola mpoka a ka kongelwe po yimwe. Okwa gandja omwenyo gwe kuKristus. Paife ota ningi nawa nokuli mosikola. Omutondi ote ku ningitha wu dhiladhile kutya omagalikano goye itaga longo, opo wu hulithe po okugalikana. Ye nduno ta sindana. Kanda li ndi tshi otsho mwa li ngaaka nomonakadhona goye. Eheno otsho twa li. Kutha ko okanona koye nopo omutondi ompito. Atu kala noku ka galikanena pamwe. Kalunga ne ku yambeke Linda. Andi tameke okugalikana Mateu gwandje. Tangi unene. Eewa ngaye nandi tshune manga. Tangi Linda. Tate gwetu gwomegulu, Tate omuyuuki nomuyapuki, tangi sho wa yambeke ndje nomumwandje Matthew. Tate otandi mu gandja miikasha yoye. Kwata ko omwenyo gwe, mu ninga oshiyuma chokulongithwa megumbo lyoye. Andi galikana ompinge niilonga ayihe yomilema yi li kombanda ye. Medhina lyaJesus Kristus Omuwa, mu topola ko kookuume aawinayi, medhina lyaJesus nda galikana. Amen. Me Ella, ito chi iteele nena shi cha ningwa ongula. Ou li mondjila, itandi chi iteele. Okuyela unene nokuli ondjego Monica. Ku na chiilonga. Andi ipe uusama shi ndeya kungoye nonkundana ompyu tayi dhana onkandangala. Owa tameka okugalikanena Mathew Ndiakoni Monica? Ndi galikanene Mathew, kwatha ndje waa pule ndje omapulo ga fa ngaaka. Otshihwepo ndi galikanene oshinamwenyo pehala yokugalikanena Mathew. Ochili, ochili nawa nangweye. Thiga positola yandje. Andi yi thigi po. Itandi galukile po we nando positola yoye. Eewa. Tate gwopombandambanda, Omushiti gwegulu nevi, andi ku pandulile omwenyo gwomumwandje Mathew. Andi ku pandula oshoka oto mu galulile kelalakano ndyoka we mu nunina monkalamwenyo ye. Ondi shi shi kutya owa hala oku mu nongitha muuwanawa woye. Shi ninga pahalo lyoye. Otandi hambelele edhina lyoye Omuwa, oshoka ondi itaala kutya otashi ningwa medhina lyaJesus nda galikana. Amen. Kapu na ngu nda tegelela ongula yonena. Paife olye ngu e li pocheelo, andi yi ndi ka tale ko. Mathew! Meme! Ila mumwandje. Ombili meme kiinima ayihe mbyo te ku ningitha wu ye muyo. Ila megumbo omumwandje. Onda nyanyukwa oku ku mona. Owa hala okulya tye? Popya kehe shimwe shi wu hole andi ke ku telekela. Meme ino geya. Ochike ndi na okugeya? Onda nyanyukwa we ya mumwandje. Andi ke ku telekela iikulya yoye mbyoka wu hole. Oyi li nawa? Oyi li nawa meme. Onde ya paife. Ondi na okukala nde mu uvitha nayi unene. Osho oshikando shandje shotango muule woomvula mbali andi ya kegumbo. Inandi hala oku mu uvitha nayi, onda hala oku mu nyanyudha. Onda hala okuninga omunona omwaanawa. Tate Kalunga kwatha ndje. Pulakeneni amushe. Opu na ngu a hala okupulakena onkundana ompyu yaashoka sha holoka po? Ondi ku na omulombo. Ochike wa tokola okweeta eigidho lyoye positola yandje? Ou wete nde ku taalela, mara chili nee, oto hokwa onkundana ndji yongula yonena. Oyi li ya popyala nawa. Monica, Ndotima shika kachi shi nga ethingo. Matsa ku na shi to longitha ethimbo lyoye ongula yonena. Walye, kandi na ko natya nomapopyo goye. Nando ongaano andi ku lombwele ike. Onda mono ndje yomostilita e li komesho gegumbo lyameme gwongula yonena. Oto chi iteele shono? Oye nonkundana yoye yompi ndjono. Edhina lye oMathew Keshondjo yomostrita. Meme gwe okwa dhengela ndje nale. Kachi shochili sho meme gwe ku dhengela. Kwatha ndje wu lombwele ndje achishe, ino thiga ko sha. Thiga positola yange meme ndiya ko neradio kayi na omamanya. Ino hala okukundaneka ndje nee? Kape na uupyakadhi, meme ngoye owuna onyanya. Andi yi mono shito pamwe pwiili. Owa pumbwa ekwathelo, Monica. Walye? Kalunga oye omunashili nomuyamukuli gomagalikano. Tangi Omuwa sho we tu kwatha twaa sholole okugalikanena Mathew. Timoteus gotango ontopolwa ontiyali okatsono kotango Tango tango naku ningwe omaindilo, omagalikano nomagalikaneno nomahambelelo koshipala shaKalunga molwaantu ye. Oshiwanawa okugalikanena aantu opo Kalunga e ya kwathe, ya popila pomahala gawo, ngoye to gandja wo omapandulo pomahala gawo. Ondi na lela okutameka okugalikanena Monica. Oh, meme iikulya iiwanawa lela. Nani onda li nde eluka okulya iikulya yeemvula adhishe ndi. Lya lela ngaashi to vulu omumwandje. Onde ku telekela iikulya ayihe. Opu na okukala pwa pita ethimbo ele ino lya iikulya iiwanawa. Andi ya nokuli ndi ke ku kongele eevitamine opo wu kale to li lela nawa. Tangi meme. Meme ino pula ndje kutya oshike nde ya kegumbo. Onda kala nda tegelela esiku ndika uule weemvula adhishe dhili mbali. Oku ku pula osho oshinima sha shugunina momadhiladhilo gandje. Ondi shi shi kutya Kalunga oye e ku eta kegumbo. Owe shi tshuwa ngiini kutya Kalunga oye eta ndje kegumbo? Ondi shi shi shaashi Kalunga ochu uvanekela nge. Ohandi ku galikanene kehe esiku wu ye kegumbo. Linda owu mu shi? Me ela ngoye nositola yi li mepandanda. Ee, oye naanaa ngo. Omukulukadhi ngono oku na omwenyo omwaanawa. Omvula ya za ko okwa li e ya mokutsa ndje omukumo ndi tsikile noku ku galikanena, nokwa kutha ombinga moku ku galikanena pamwe nangaye. Oshoshili, tashi ti omwa kala nokugalikanena ndje. Eheno, osho omumati gwandje. Otwa kala noku ku galikanena. Me Ella alushe okwa kala nokwiithana ndje ta tsu ndje omukumo nokuuvithila ndje, ashike inandi kala handi mu pulakene. Onda li nda lala ondjodhi oshiwike sha za ko. Onda li ndi iyadha ndi li mokati kongundu ontilithi, ndele omulumentu a zala onguwo ontokele okwa holoka, ndele ta kutha ndje mo. Okwa kutha ndje onguwo yange ndji nda li nda zala ya nyata, ndele ta zaleke ndje onguwo ontokele ya yela. Okwa lombwele ndje ta ti nandi ye kegumbo kumeme, ndele inandi tala ko nando okonima. Onda tokola okuya kegumbo nena. Kalunga na hambelelwe, owa kwatathana nomumwamwandje. Oshili, onda luka ike ondjodhi yowala ye etwa ike komadhiladhilo gesiku. Onda luka ito hala nokuli nokumona ndje. Onda nyanyukwa oku ku mona mumwandje. Omuwa okwe ku galulila kungaye. Jesus andi mu pandula. Kalunga okwa hupitha ndje manga nda li ndi na ndjo. Meme, onda hala okulongela Kalunga. Onda hala okushuna kosikola. Onda hala oku ku nyanyudha. Nosho sha simana, onda hala okutambula Jesus onga omuhupithi gwandje. Oto vulu okukala to galikanene ndje, meme? Eeno, ohandi shi ningi nomwenyo gu udha enyanyu. Ongiini Monica, ila kungaye. Ayi, tegelela. Oto ithana ndje? Ino lombwela ndje kutya inandi enda po positola yoye? Ondi tshi kutya otsho nda tya ngawo, ashike ombili. Onda hala okupopya nangweye kombinga yotshinima tshimwe. Tye shono. Onda hala wu tshi tshuwe kutya kandi ku tonde, ondi ku hole unene. Ohatu zi pomukunda gumwe, ngoye noho omumwameme muJesus Kristus. Ondi inekela nandi ku lombwele uuna nda mono pu na uupyakadhi wu na sha nehupitho lyoye, ngaashi ngaa nangweye ngele wa mono ndu uka mondjila ya puka, to lombwele ndje. Okay, ayihe mbika owe ka tuu peni? Monica, ino kutha ndje ko neyi. Onda hala ndi ku lombwele kutya kashi shi oshaanawa okukala to taandeleke iifundja. Itashi monika nawa kungoye wu li Omukriste. Mara ngeno ihandi kundaneke niifundja, ohandi popi ike oshili. Otsho naandi te ku kundaneke iinima kuyi na omauyelele. Ondi inekela onda pumbwa ekwathelo meeLinda. Omwedhi gwa za ko, omukulukadhi gomusamane gwopuushiinda shetu okwa li a za po niilonga. Lyo nduno esiku limwe andi mono ohauto yokakadhona kayi shi yomukulukadhi gwe ya thikama paandjawo. Oya ninga po konyala uule wesiku alishe. Ngaye nokuya dhengela omukulukadhi andi mu lombwele kutya omusamane gwe ote mu yaka nokakadhona okashona puye ka tya ohauto. Kakwa li nee ndi shi kutya nani omuntu okasista ke. Nani okasista ke okashona taya longekidha pamwe nomusamane oku mu surprise mevalo lye. Ohombo ndjika konyala ambala ya teka. Ito shi iteele kutya omukulukadhi nguno okwe ya kaandjetu ndee ta dhenge ndje uukakuwa gwako keempadhi dha lata pomakala. Ino shi dhidhilika kutya ino mona ndje uule womwedhi? Omukulukadhi nguno ambala a gwitha kothingo yandje. Nda zala ike elapi lyomothingo iiwike ayishe yi li itatu. Yo, Monika Ombepo Ondjapuki nayi ku kwathele. Momayeletumbulo 18, okatsono okatimilongombali nayimwe, okwa tiwa kutya eso nomwenyo oya kala moonkondo dhelaka. Ngoka te yi longitha ota ka teya iiyimati yayo. Ombiimbeli oya ti wo muPita gwotango ontopolwa ontitatu okatsono okatimulongo kutya ngoka a hala okunyanyukilwa onkalamwenyo ye nokumona omasiku ge nelago, ne ethe po okupopya uuwinayi, nomilungu dhe inadhi popithwa. MAaefeso nopolonti nokatono okatimilongo 29 otaku tiwa kutya inamu popya oohapu oombwiinayi, popyeni ashike oohapu ndhoka oombwanawa, tadhi tungu notadhi pumbiwa, opo aapulakeni yeni ye dhi hokwe. Ngiini? Wa hala okutya oohapu adhihe ndhono odhi li mOmbiimbeli? Otyo lela Monika. Yo, okana kandje neehapu dhandje dhe etela ndje. Ndo ondi ilongo oshilongo oshidhigu ngiini ano. Iilonga oshilongwa sister. Inandi hala okutsikila nonkalamwenyo yi li ngi. Kwatha ndje wu galikanene ndje. Okupitila mekwathelo lyOmbepo Ondjapuki oto kala wu na oonkondo kombanda yonkana koye. Ondi shi shi kutya owu hole okupopya unene, ashike molwuuwanawa woye ngoye mwene, longitha okupopya koye mokulongela Kalunga. Ashike kandi shi kutya ondi na okuninga ngiini. Ngaashi nda ti petameko, etha Ombepo Ondjapuki yi longe mungoye okupitila mungoye. Galikana nokulesha omishangwa kungoye mwene. Nangaye wo andi kala noku ku galikanena. Ino shulitha po okutula einekelo lyoye muTate Kalunga, Omukombandambanda. Tangi Melinda shi wu na oshisho nangaye. Tate Kalunga ne ku yambeke, ye na kale pamwe nangweye. Amen. Natu galikane pamwe. Eewa. Omuwa, otandi ku pandulile onkalamwenyo yomumoye Monika. Otandi ku pandula shaashi owe mu shita opo e ku aluthe oshinge shoye. Tate, kesilohenda lyoye, mu kwatha opo okana ke ka ye koshi yepangelo lyoye. Tuma Ombepo yoye Ondjapuki oyo yi mu wilike mukehe shoka te ke shi ninga. Amen. Mu kwatha a kale nokupopya shoka sha pumbiwa pethimbo ndyoka lyo opala, medhina lyaJesus Kristus. Amen. Andi galikana kutya na kale ha popi noondunge nonomayele mokana ke, ngaashi sha shangwa mOmayeletumbulo ontopo 31 okashonokati 26, medhina lyaJesus. Amen. Medhina lyaJesus twa galikana, amen. Amen. Ino lila Monika, kala nokupopya ohapu yaKalunga kombanda yonkalamwenyo yoye. Ohapu yaKalunga oyo omwenyo notayi ku umudha. Kalunga ne ku yambeke, otandi tsikile noku ku galikanena. Omuwa ota tula ayihe melandulathano. Tangi Melinda, Tate Kalunga ne ku pe ondjambi yoye yu udhilila. Ngaye nandi ye manga. Eewa tangi unene. Okana kandje ote ka makulitha oohapu dhowino, nokelaka lyandje oku na elongo lyuukuume. Omayeletumbulo ontopola 31 okashona 26. Monika, Okwali andi ku kongo ndele kandi ku wete. Ito itaala oshiningwanima sho sha ningwa kombinga yameetonata nomusamane gwe. Ondi ku na onkundana ombwanawa nena. Kwatha ndje waa lombwele ndje iinima yoye, kandi na ohokwe muyo. Etha ndje nombili. Okana kandje ote ka makulitha oohapu dhowino, nokelaka lyandje oku na elongo lyuukuume. Oshike ku li ngaashi wa kala? Okuza nena hulitha po okutala ndje ko onga omukokoli pamwe nangweye. Tate Kalunga okwa hupitha ndje mondjoko yokulya aantu ondjego. Okana kandje ote ka makulitha oohapu dhowino, nokelaka lyandje oku na elongo lyuukuume. Oto monika wo opala mumwandje. Tangi meme, onda kululwa eembenzi dhange ndandi kutha muutenda. Wow, eyooloko enene ngiini, owa lunduluka chinene muule womweedhi gumwe. Ohandi uvu to galikana mokati kuusiku. Alushe owa tya Ombiimbeli nuumbo waEllen G. White to lesha. Eeno meme, ohandi galikana nokwiilonga omishangwa. Omuwa okwa li a kongo ndje omanga inandi mu konga. Okwa mangulula ndje mo mondjoko yuupika. Omwenyo gwandje ogu udha enyanyu paife. Kalunga ngu hatu longele omunene. Shika oshoshili, maala osha fika ondjodhi kungaye. Onda dhidhilika wo kutya hela nda tameke okugalikana, ehalo lyokunwa omalovu nokunwa omakaya olya kana po. Tala Omuwa sho e shi longa, shi nda kala nda tegelela, nosha ningwa. Andi pandula Kalunga kandje, molwonkalamwenyo yoye mumwandje. Tumbaleko tatu li pe Tate Kalunga. Onda hala okutsikila kounivesiti. Onda hala okukala handi kwathele mboka taya nyengwa kelongitho lyiingangamithi. Onde ku nyanyukila mumwandje, a ti sho oshili naa nangaye. Oto zi mo? Tangi meme. Eeno, onda hala oku ka kunda Melinda. Inandi mu mona hela nda galukile kegumbo. Eewa ano mumwandje, ke mu kundile po. Eewa meme. Itandi shi iteele kutya onda kala megumbo uule aushe womwedhi. Yandje yomostrita, onamba ndji wa pandje kayi mo mombepo. Oshike sha ningwa po okuninga po kakadhona kandje ndi ku landele kehe shimwe shi wa hala, omawiiga nomandjato nosho tuu. Ombili, edhina lyandje ongaye Mathew. Inandi hala okukala miinima yohole paife. Owa hala okutya ngiini? Ngiino Chichua, otu li nale mekwatathano lyohole. Onde ku iteela ndi ninge okakadhona koye esiku twa tsakanena. Ochike to monika wa yooloka nokuli? Eembenzi dhoye ende nuutenda woye neetatu woye dhi li peni? Omuntu ngu to popi naye nomuntu ngu e ku hola oyo aantu ya yoolokathana kokule. Omuntu ngu a li e ku hola oye okwa ya sigo alushe. Kehe ngoka e li muKristus oye omuntu omupe, iinima iikulu oya kana po, iinima ayihe oyo iipe. Kandi uvite kutya owa hala okutya tye. Eitulomo lyange oli li ke muJesus Kristus. Ombili shi nde ku pa einekelo liifundja. Ochike to popi wa fa omusita? Ochike shi ku na? Jesus oye e na ndje. Itandi vulu okulonga noshinima shi. Kwatha ndje wuye. Kalunga ne ku yambeke. Oh, mwena. Owa uhala po me Ella. Wow, Matthew, tala kungwe, ambaliki inandi ku dhimbulula. Oto monika nawe? Opo wu li meme. Eheno, atu pandula tate Kalunga. Opo wu li. Ondi wete otshingeta tate Kalunga a adhima mungwe noche ku ngundumanena. Ondi li na, onda li koku ku pandula molwesiloshimpwiyu shoye nomagalikano goye. Ino tyolola. Meme okwa lombwela ndje kutya oye mu tsu omukumo a kale nokugalikanena ndje. Ando kakwa li komagalikano geni, ando natango ondi li mostilita nenge ndi li modholongo. Paife onda gandja omwenyo gwandje kuKristus. Ohandi ilongo Ombiimbeli nokugalikana kehe esiku. Ihandi nu omalovu nomakaya nenge okutondoka naakadhona. Atu gandja olupandu kuKalunga. Andi pandula Kalunga kwaasho a ninga monkalamwenyo yoye. Ondjokonona yoye onene. Onda hala wu kwathele nge wu ninge oshinima shimwe. Andi indile wu kwathele ndje, mumati gwandje. Ndi ku kwathele tye? Onda halelela wu kwathele yakweni mboka ye li mostrita opo nawo wo ya hupithwe. Ongoye oshiholelwa oshiwanawa kuwo. Otandi shi ningi kesilohenda lyaKalunga. Tangi unene Mathew. Kalunga ne ku yambeke. Kalunga ne ku yambeke wo. Okuza sho nda tameke okugalikana nokulesha nuudhiginini ohapu yOmuwa, onkalamwenyo yandje oya lunduluka chinene. Kandi na ohokwe mokulya aantu ondjego. Onda lundululile okupopya kwandje mokugalikanena aantu noku ya tsa omukumo ya lunduluke. Yo ya landule Kalunga. Kandi shi olandiyo kayi na mamanya yopuushiinda. Owa lala po Linda? Onawa ngiini Matilde? Opo wa kala. Oshiwanawa oku ku mona. Eeno onda kala nawa. Omuwa okwa ningila ndje uuwanawa nezimo lyandje. Onde ya oku ku pandula sho wa tsu ndje omukumo ndi galikane. Onda mono oshikaha oshinankondo shaKalunga sha lundulula onkalamwenyo yandje. Omumwandje okwa galukila kegumbo konima yeemvula mbali. Paife oku hole Omuwa. Opo ike nokuli a tambulwa kounivesiti. Obusiness yandje oyi li nawa. Kalunga omwaanawa. Wow, omagalikano ogo shili oshapi. Ngele ihatu galikana, Satana ote tu piyaganeke. Otu na okukala hatu galikaneni. Eeno, otu na okugalikana. Ngaye nandi ye manga. Atshi imono moshikando tashi landula. Eewa.